Muid in nún dalgan I cheiriche chuige éidí agus tá sí aitheanta mar cheann den na níomh is tábhacht línéireann. Cuireann muid fáilte an tarach agus bíonn ceiliúra in nómas sa St. Bridgid an chéad lá de mí feabhra. Mar chud den cheiliúra seo déanamh muid na héireann Crois Bhríde. Dar nóid tá bailí éagsúla le tuairt faoi Crois Bhríde, ach seo an bhealach is cotanta. Féach ar ceann Brendán. Cé go meanann an pátrún cásta tá sí simplí glór. Ba bhrála muintir na tír iad a chrochas na tíche chun an teach a chuine sláán ó mí á agus tinte. Rud a bhí tábhachtach ag an am mar bhí teach ceantaí ar fórar den na tíche. Bhí nós an chumá an chrois seo a chur sa scribal chun na ainmhí a chuine sláán. Tá an tradiisiún seo beobachach ar fud na héireann agus is fiú do lámh a chur lena stíleanna difriúla. Beannachtaí na féile bhríde.